Björn, það er ekki alltaf gaman að koma heim og væntanlega dálítið súrt að tapa hér fyrir uppeldisfélaginu. Já, það er alltaf súrt að tapa. Það er náttúrulega erfitt að tapa líka hérna, sérstaklega í svona leik þar sem að mér finnst þið vera töluvert mikið betri aðilinn og þá sérstaklega í seinni hálfleik. Og öll mörkin sem þeir skora finnst mér mjög soft ef ég má sletta aðeins á okkur. Og þannig að þetta var svona ennþá súrara fyrir þær sækir. Skrifast þessi mörk á værukjörð? Ég veit ekki á hvað það skrifast, þetta svona hluti geta gerst, já, væri kærð eða kæruleysi eða svona, já, eitthvað svoleiðis. En við eigum að gera betur og við eigum ekki að fara út og vel að fá okkur þrjú mörk. Við skorum tvö þá að duga okkur til að vinna leikinn. Þrjú mörk á móti okkur er alls ekki nógu góður árangur. Fimm mörk fengin á okkur í fyrstu tveimur sem hlýtur að vera áhyggjum. Já, það er það, klárlega, og það er ekkit, og ég er ekki að saka Hannes það, þetta er liðið fara á þessu fimm mörk og það er við sem skorum og við sem fáum okkur mörk og þetta er eitthvað sem við verðum að betta. Hefur þú áhyggjur á þessu slaka gengi í upphafi tímabils? Nei, ég get nú ekki sagt að ég hafa áhyggjur á því, það eru tvö leikir búnir. Liðin eru öll að vinna í kross, nú er Akranes og Valur með 60. En þetta þá mikið eftir að gerast í þessu móti áður en það klárast en við þurfum að sjálfsögða að fara að taka voru aðeins taki og vinna næsta leik. Þrátt fyrir tap hér í dag, svolítið sérstök tilfinningi það ekki að labbinu völlinina? Nei, ég get ekki sagt það, hún hafði verið sérstakar en önnur. Ég hef alltaf gaman að fara út á völlin fyrir KR og leiða KR lið út á völlin og koma hingað að fara til Vestmanna eða eitthvað, það ég er alltaf stoltur að fá að vera fyrirlið KR heiður og virðing og það er alltaf gaman. Eftir þessa byrjun eiga spekinga nú sjálfsagt eftir að krifja leik KR-liðsins og leita ýmissa lausna og svara. Hefur þú stórar áhyggjur af þessu? Er margt sem þarf að kippa í liðinu, við getum orðað þannig? Liðið er að spila þokkalega? Liðið er að spila að mínum mati mjög vel og með árstíma þá eru við að spila mjög vel. En ef við bara skoðum þennan leik í dag og það sem kannski getur að skoða er að við eigum að fá að minnsta kosti tvö víti í leiknum. Og ef að það gerist þá ekki spurðið hvernig þessi leikur fer, en svona er þetta og við þurfum að vera sterkari en þetta. En það er að sjálfsögðu margt að krifja og við gerum það sjálfur og vinnum í okkar leik eins og við gert í allan vetur. Allt síðast ár og alveg frá því Rúna tók við þá hefur verið mikil og góð vinna með liðið og svo vinna heldur bara áfram á segja. Og engin panik? Engin panik, nei.